Veirogo me au veitabani, leba tu i sala, leba Dua sa, dua sa wai e dua cobo. Oi. Biu. Yeah. Ia, vinaka vakalevu. E tiko saka na itikotiko vakaturaga i Luda, turaga na Tui Navitilevu. Tiko na yavusa, na siga edai yavusa Malaka. Vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi levu sa mai caka na mataka edai, na veiqaravi vakavanua. Vinaka vakalevu. Na tiko tale ga na kemuni na iliuliu vakavanua ni tiko rawa edai, na turaga kei na marama, na itabagone. Tiko tale ga oqo na vakalesilesi ni matanitu. Veitomani tale tiko ga noqu qeqe mai na vukevuke ni minisita ni Ministry ni Public Works, na tabana au tiko kina, Honourable Tui Naceva. Na vakatale kina na komisina na siga edai keimami qai vaka tiko mai na tabana ni wai vata kei na veitabana ni matanitu, keitou sa veitomani tiko mai. Tiko tale ga na marama italatala, na tiko tale beka ga o kemuni na qasenivuli ni tiko rawa na siga edai, vakavinaka sara vakalevu vei kemuni na noda mai dua vata tiko. Ia vaka au kila sa mai drodro tiko na wai nodatou vanua. Au vakavinavinaka tiko vei kemudou na turaga kei na marama na nomuni dua vata tiko mai na veivakatorocaketaki oqo. Kei na yacana tiko na Malake Submarine Crossing Upgrade Project. Ia balavu toka na yaca, e. Dua na vosa tiko kea na submarine. Da na kila tiko beka na submarine dau nunu i wai. E vica na vanua oqo e Viti e vaka tiko oqo na kena ituvatuva, dua oqo Malake. E qai tiko mai na loma ni wai na paipo ni wai. Au na sega ni vosa balavu, sa toso tiko na balavu sara tiko nomuni dabe. Na kena mai caka me, au kila sa caka tu qai mai leqa. Io, vakavinaka ni sa mai caka rawa mai na yabaki 2023 kena vakavinakataki tiko mai. Sega ni cakacaka rawarawa baleta ni 3 na kilomita na kena balavu. Levu tale tiko ga na kui ni wai na nodatou maliwa ni veivanua oqo. Na dau caka tale ga na cakacaka vaqo, dau laurai tale ga na draki vata tale kina na draki veisau. Sa keitou nuitaka tiko mai na vakatagedegede ni cakacaka ni na balavu na kena bula. Io, sa vakabibitaki tale tiko ga na Water Authority of Fiji na kena dau qaravi vinaka, kena dau lori vavinaka. E veicurumaki tiko na noqu vosa, au na vosa tale ga vavalagi na siga edai. Government is appreciative of the vanua and acknowledges the presence of the Turaga Tui Navitilevu, na yavusa Malaki. Moving forward, government's priority is water. It is a basic need, and we have prioritized water developments throughout the country, especially in our rural communities, where water can be a scarce resource, but if it is not a scarce resource, the access to water is an issue, such as on this island of Malaki. Na kena isau e vivia 1.1 na milioni. Na kena isau na project qo. Au kila ni vivia 600 tiko vakacaca na lewe ni nodatou koro qo. Ko sa da vakavinavinaka ni tawa vinaka tiko na koro qo, e. Au na sega ni vakataroga sara e cava na vuna me vakatautauvatataki keitou vata mai na yasana o Lau se yasana o Lomaiviti. Io, vakavinavinaka tiko vei kemudou na turaga kei na marama na kena tawa tiko na koro, na kena cuqeni tiko na veivakatorocaketaki. Na itavi ni matanitu ko sa vakayacora mai qo vata tale kei na livaliva. Na kena dau caka mai ya me rawa ni vakauqeta tiko na noda bula na veikorokoro, e. Me rawa ni tawa tiko ga na koro, da rawa ni vakayacora tale tiko ga so na cakacaka ni veivakatorocaketaki ko rawa ni bula tiko kina na noda veikorokoro. Vakabibi na kena sema tiko yani na bula vakailavo. Na matanitu e tuvana tiko e dua na ituvatuva ni wai na 2050 Water Strategy. Tuvatuva me yaco na yabaki 2050. Ia na kena sa tiko na ituvatuva ya, io sa na tiko tale ga na kena sasaga me vakailavotaki. Vei rauta toka ni walu na, sega ni walu na milioni, walu na bilioni, bilioni. Io, sa tiko, vica tiko na kena ituvatuva sa qaravi tiko yani, tiko tale ga qo na matabose cake ni tabana ni wai. Na ministry tale ga keitou sa dikeva tiko na kena laurai tale na tabana ni wai me vakabibi vakatotolotaki na wai ena taudaku ni veikoro lelevu, rural water. Rural water is a priority, apart from the water in our urban or developed areas. And that is part of the reform moving forward as we look into corporatizing Water Authority of Fiji. Ia, dua tale na veitalanoa se caka tiko me na qai rawa ni vaqaqacotaki tiko yani. Au vakavinavinaka tiko na ratou na tabana ni wai, Water Authority of Fiji, o kemudou na kena vakailesilesi qo i Rakiraki. Na valenivolavola mai Suva, o kemuni a vakaitavi vua na cakacaka levu oqo. Kabani tale ga na Dive Centre Fiji Limited, koya e veivuke na kena vakadabori mai na paipo loma ni wai. Meu tinia tale na tiko na vanua na siga edai, na turaga na Tui Navitilevu, na tikotiko vakaturaga Uluda, na yavusa Malaki, na tikotiko ni lotu. Me dua saka tiko ga noqu cau lekaleka sara na siga edai. Vinaka vakalevu tale na noda mai sota ena siga edai me da marautaka dua na veivakatorocaketaki. E levu dau tukuna, io, e sa levu beka na noda soqo na iTaukei. Io, na so na veivakatorocaketaki vaqo me da marautaka, me da vakavinavinaka. Da marautaka vata na, o keitou na matanitu, na veiliutaki tiko vata kei kemuni na lewe ni vanua. Da mai veitalanoa. So tale beka na ka na kau cake mai, sa keitou tu vakarau me keitou vakarogoca na siga edai. Se cava tale rawa ni tu vakarau kei na matanitu me da cakacaka vata tiko. Vinaka vakalevu.